أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، بسم الله الرحمن الرحيم. Dengan nama Allah yang senantiasa bersifat kasih sayang. Alhamdulillah, segala puji sabit bagi Allah. الذي هدى, Allah yang telah memberi patunjuk. بحسن الظن, dengan adanya di dalam hati seseorang sifat baik sangka kepada orang lain dan buruk sangka kepada diri sendiri. Orang itu diberi Tuhan hidayah, petunjuk, إلى سبيل النجاح, menuju kepada jalan keberuntungan dunia dan akhirat. Dan orang itu من اختار, orang yang sudah dipilih oleh Allah Ta'ala. Keringkasannya, tanda orang yang dipilih Allah mendapat hidayah untuk mencapai jalan keberuntungan dunia akhirat, yaitu hati seseorang itu baik sangka kepada orang lain, buruk sangka kepada diri sendiri. Sebaliknya, tanda orang yang tidak dipilih Allah dan tidak diberi hidayah oleh Allah dan tidak mendapat keberuntungan dunia akhirat, yaitu orang yang baik sangka kepada dirinya, buruk sangka kepada orang lain dari dirinya. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب المولى الستار. Aku telah menyaksikan dengan hatiku dan mataku dan telingaku dan seluruh badanku bahwa tidak ada yang disembah sebenar-benarnya hanya yang bernama Allah. Dia adalah sendirian. Tidak ada sekutu sama sekali baginya. Dia adalah seorang pemelihara. Dia adalah seseorang yang menjaga. Dia adalah seseorang yang menutupi keaiban-keaiban hamba-hambanya. Sebagai bukti Allah menutup aibnya kita, yaitu bahwa kamih kita kada kalihatan dan kada kaciuman. Demikian jua kotoran kita, kada kalihatan, kada kaciuman. Masing-masing ada wadah di dalam. Seandainya kamih dan tahi kita kaciuman dan kalihatan oleh orang lain, niscaya siapapun yang dekat lawan kita akan menjauh. Ini bukti Allah Ta'ala menutup aib hambanya. Oleh sebab itu, marilah kita bersama-sama memakai sifat Allah Sattar, menutup keaiban orang. Jangan membeber-beberkan kesupanan orang lain. Apabila kita menutup aibnya orang, maksud dari menutup di sini jangan salah paham. Maksud menutup aibnya orang, tidak melihat aibnya orang. Kalau masih melihat aibnya orang, tapi tidak dibicarakan ke orang lain, itu belum dimaksud menutup. Arti menutup itu seperti mata ditutup, sama sekali tidak melihat. Bukan matanya dibuka melihat aib orang, tapi lidahnya diam. Bukan begitu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menutup hati kita dan mata kita daripada melihat kekurangan atau aib atau kesupanan orang lain. Barang siapa menutup kesupanan, keaiban orang lain, dengan maksud menutup tadi tidak melihat sama sekali, niscaya ia akan ditutup Allah aibnya nanti hari kiamat. Sebaliknya, apabila orang masih melihat aib orang lain, itulah yang bakal dibukakan Tuhan aib dirinya nanti di padang mahsyar, disaksikan oleh semua makhluk Allah. Na'udzubillah min dzalik. Kadang-kadang kita melihat dengan mata, kadang-kadang kita mendengar dengan kuping. Maka panglihat itu langsung masuk ke hati. Pendengar langsung masuk ke hati. Lalu si hati kita terbagi dua. Ada hati yang baik sangka, ada hati yang buruk sangka. Kalau hatinya nang baik sangkanya, dia menganggap boleh jadi kaya ini. Nah, itu bisa membuat-buat kepada nang bagus. Tapi kalau orang yang jahat hatinya, jahat sangkanya, lalu hanya satu nang dianggapnya buruk semata-mata. Kada melihat lagi di belakang buruk itu apa. Coba kalau kita lihat, tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyit, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Artinya, wallahu a'lam. Allah memasukkan akan malam ke dalam siang. Jadi hari ini siang, malam ada di dalamnya. Tertutup malam di dalam siang. Nanti malam hari, maka si siang termasuk di dalam malam. Tertutuplah siang dengan malam. Kemudian Allah mengeluarkan, wa tukhrijul hayya minal mayyit. Allah mengeluarkan yang hidup daripada yang mati. Itu telur sifatnya mati, tapi di dalamnya ada anak binatang seperti ayam yang hidup. Jadi ditutup yang hidup dengan yang mati. Yang hidup di dalam, yang mati di luar. Kemudian Allah mengeluarkan yang mati di dalam yang hidup. Allah mengeluarkan yang mati di dalam yang hidup. Coba telur tadi mati, keluar daripada ayam yang hidup. Menurut tafsir ulama batin, yaitu Allah mengeluarkan akan taubat daripada segala maksiat. Karena maksiat, sadar, lalu taubat. Berarti maksiat itu melahirkan taubat. Taubat itu bagus. Maksiat itu kada bagus. Tapi jangan dipandang maksiatnya. Pandang akibatnya, yaitu taubat. Manusia kalau melihat maksiat begitu saja, niscaya dia tidak ada punya teman sama sekali di dunia ini. Karena kalau bukan malaikat dan bukan rasul, semua punya dosa. Masing-masing, kita kada bisa berteman selama kita masih melihat dosa teman. Teman pun kada mau mengawani kita lamun inya melihat dosa kita. Oleh sebab itu, Tuhan menutup. Jangan melihat dosa urang. Nang dilihat dosa saurang. Tandanya urang nang bakal untung dunia akhirat. Tandanya urang yang dipilih dapat hidayah, yaitu tidak melihat aibnya orang. Buta dari aib orang, tapi sangat yakin dengan aib dirinya. Jadi dia sibuk dengan bersifat tawadhu, merendah diri, karena dia yakin dia adalah aib. Orang lain semua baik. Kitab nang kita baca ini seakan-akan penutup. Karena awal kita membaca masalah ma'rifatullah, mulai zatnya, sifatnya, af'alnya, dengan dalil-dalilnya dan cara-cara pengamalannya selesai beberapa kali. Disambung lagi dengan perukunan, mulai dari air mutlak sampai istinja, sampai wudu, sampai salat, dan lain-lainnya. Kemudian disambung lagi dengan sifat-sifat hati seperti ikhlas, ridho, sobar, syukur, dan lain-lainnya. Disambung lagi dengan dosa-dosa di anggota, mata, kuping, lidah, tangan, hati, perut, kemaluan, kaki. Semuanya selesai. Ditambah lagi dengan dosa seluruh badan, seperti durhaka dengan ibu bapak. Sudah selesai. Kemudian dibicarakan lagi dalam kitab bahaya-bahaya dosa. Tuhan melarang kita memperbuat dosa karena bahayanya untuk kita sangat banyak. Di antara bahayanya, tidak diberikan ilmu manfaat. Walaupun ampun diri merasa alim, tapi namun Tuhan memadahkan tidak manfaat. Di antaranya lagi, hati gelisah, tidak pernah tenang, padahal keadaan hidupnya labih dari kecukupan. Tapi kenapa jadi balum tenang? Apabila hati tidak tenang, ibadah tidak tenang. Baca Quran tidak tenang, seakan-akan ada musuh di belakang. Jadi mengejar membaca Qurannya dengan secepat-cepatnya. Salat seakan-akan ada yang mengejar musuh di belakang, salatnya cepat. Tidak ada tenang. Di antaranya lagi, dia gelisah bekumpul-kumpul. Memang orang salah, malu berkumpul orang lain. Itu akibat dosa. Di antaranya lagi, rizkinya ditahan. Diumpamakan dalam hadis, kalau rezeki itu pakai tali rantai dari atas langit, sudah sampai ke tangan kita, lalu kita mengerja dosa, diangkat lagi rantai tadi, tidak nyampai. Di antaranya lagi akibat dosa menimbulkan bencana-bencana alam. Kadang-kadang yang berbuat dosa si A, tapi si B, si C, dan lain-lainnya kena bencana akibat perbuatan dosa orang lain. Oleh sebab itu Allah berpesan, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Jauhilah akan maksiat, yang maksiat itu hasilnya tidak tertentu kepada yang berbuat sahaja, tetapi kepada alam semesta. Kemarau itu semuanya kena melanda. Padahal yang berbuat maksiat seperti judi tidak semua orang. Krisis ekonomi dilanda oleh seluruh masyarakat. Padahal bukan semua orang berzina. Jadi hasil dari dosa itu membawa bahaya dan binasa ke orang banyak. Kemudian disambung lagi dengan pemisahan antara dosa besar dan dosa kecil. Karena apabila dosa kecil, kalau masih derajatnya kecil, dibawa udhu bersih, apalagi dibawa sholat. Tapi kalau dosa sudah menjadi besar, tidak bisa dibawa sholat selesai, kecuali melaksanakan taubat dan istighfar menurut cara-caranya. Kalau dosa dengan Allah, pertama menyesali, dua mencita tidak akan mengambali lagi, tiga apabila ketinggalan yang wajib diqadha seperti zakat. Berapa tahun tidak keluar zakat, sekarang bayar yang beberapa tahun itu diqadha. Orang banyak membicarakan mengodo sholat, mengodo puasa, tapi mengodo zakat jarang terdengar. Menuntut ilmu agama yang fardu ain, berapa tahun kita meninggalkan? Dari umur 15 kita baligh, sekarang umur 40. Baru umur 40 duduk di majelis ilmu, berarti 25 tahun kita mangodo semestinya. Dan semestinya dari umur 15 tahun baligh berakal sudah mengaji ilmu agama. Tapi kenapa jadi umur 40 baru menuntut? Dosa kita 25 tahun. Itu dosa sama Allah. Kalau dosa sesama manusia makhluk, seperti kita buruk sangka dengan makhluk, dosa dengan makhluk. Melihat aibnya makhluk, dosa. Itu pertama menyesali, kedua mencita tidak akan mengulangi lagi. Ketiga, mencabut diri daripada dosa itu. Kada lagi melihat aibnya orang. Yang keempat, minta ampun kepada orang itu. Jadi empat syaratnya taubat kalau dosa sesama makhluk. Kalau sama Allah hanya tiga. Jadi lebih berat dosa terhadap sesama makhluk daripada dosa terhadap Allah. Makhluk itu umum. Kalau kita di rumah, tentunya gaulan kita di rumah hanya dengan ibu bapak, istri, suami, anak, ipar, dan sebagainya yang di lingkungan rumah tangga kita. Kalau kita bergaul lagi di luar rumah, ada lagi siapa gaulan kita di luar rumah. Sulit menjaga dosa dengan makhluk selama masih bergaul. Oleh sebab itu, berapa guru-guru kita di akhir-akhir umur beliau, beliau memimpin akan muridnya uzlah dan khalwat. Tidak keluar kakinya kecuali darurat. Almarhum Sidi Muhammad Amin Qutbi berapa puluh tahun. Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Tidak memandang orang lain lagi dan tidak mengajar lagi, melainkan beliau masuk di kamar kecil menyambah Allah sampai datang Azrail alaihissalam. Jadi kita, siapa gaulan kita, seringlah minta ampun, sering minta maaf. Oleh sebab itu, ulun sewaktu habis pengajian menyatakan, disaksikan Allah dan malaikat, bahwa ulun mengaku banyak dosa dengan Allah dan makhluk. Mohon didoakan dapat keampunan Allah. Mohon semua makhluk, yaitu pian-pian ini, mau maampuni, mamaafi, maridhoakan dan mahalalkan segala macam dosa ulun lawan pian barataan. Itu tugas sudah habis. Adapun tugas pian, ikhlas meridhokan, memaafkan, maampunkan. Itu. Kalau pian kada memaafkan, maka pian kada dimaafkan oleh Allah. Itu bukan ancaman. Bukan ancaman. Orang sudah mengaku, orang sudah minta maaf, masih karas kajung, kada mau memaafi, Allah yang marah. Ujar Allah, unda nang mahidupakan gin, mamaafi aja lawan inya. Nyawa nang kada mahidupakan, karas kajung kada mamaafi, nyawa nang unda siksa. Jadi di rumah tangga, sifat minta ampun, minta maaf sasama sarumah itu perlu sekali. Perlu sekali. Kalau di rumah tu urangnya misalnya takana babini tiga. Jadi nang laki minta maaf, minta ampun lawan bininya, bini ini minta ampun maaf lawan suaminya, kemudian bini nang pertama minta maaf kepada nang kedua, nang kedua minta maaf kepada nang ketiga, demikian nang lainnya, saling minta maaf, minta maaf. Nang ini mambari, nang ini maminta. Kalau ingin dapat ampun dan maafnya Allah. Mau ke mana kita kalau lepas ampun maafnya Allah? Gara-gara kita tidak bersifat mengampuni dan memaafi kesalahan orang. Gara-gara kita tidak mau meminta maaf dan ampun. Apa ruginya kita minta maaf, minta ampun? Apa ruginya kita memberi maaf dan memberi ampun? Jangan masing-masing bahati keras. Tidak mau meminta maaf karena tidak merasa salah. Tidak mau memberi maaf karena emosi. Supaya serumah tanggaan lepas daripada neraka, semua terkumpul dalam surga. Jangan ada satu pun yang di rumah kita tertinggal di dalam neraka. Jadi inilah dianjurkan oleh Quran dan hadis supaya kita suka maaf-memaafkan. Dosa besar sudah selesai 17, yang lainnya semua kecil. Yang kecil bisa menjadi dosa besar, ada sabab-sababnya. Di antaranya mengerja dosa kecil disaksikan orang banyak, menjadi besar derajatnya. Kemudian disambung lagi pengajian dengan cara-cara taubat yang sempurna, sudah selesai. Kemudian masuk kepada pembicaraan keluar, yaitu kewajiban seorang suami terhadap istrinya, sudah selesai. Kewajiban istri terhadap suaminya sudah selesai. Kewajiban anak terhadap ibu bapanya dan kulawarganya sudah selesai. Kewajiban ibu bapa terhadap anaknya sudah selesai. Kemudian kewajiban terhadap tetangga sama tetangga selesai. Kemudian kewajiban sesama seagama Islam sudah selesai. Sekarang penutupnya adalah pintu husnul khotimah, pintu mati beriman. Yang penting mati beriman. Walaupun imannya setimbang biji sesawi, pasti dia akan masuk surga. Jadi yang penting kita cari pintunya mati beriman. Apa pintunya mati beriman? Yaitu husnudzan binnas, baik sangka dengan orang Islam. Setiap orang Islam kita wajib baik sangka, jangan buruk sangka. Apabila kita ingin iman kita terbawa sampai ke mati. Tapi kalau kita suka buruk sangka kepada orang Islam, iman kita balum mati sudah melayang. Nauzubillah min dzalik. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. Aku menyaksikan dengan hatiku dan dengan mataku. Hatiku menyaksikan akan kebenarannya. Mataku melihat akan hasil daripada nurnya Nabi Muhammad, yaitu alam semesta. Bahwa pemimpin kita dan orang yang mendidik kita, yaitu Nabi Muhammad, adalah hambanya Allah, bukan Allah, dan rasulnya Allah, bukan Allah. Seorang nabi yang dipilih. صلى الله وسلم عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. Semoga Allah senantiasa menurunkan rahmat dan kesejahteraan kepadanya dan kepada seluruh kulawarganya yang mereka itu dinyatakan orang suci. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Al-Quran. Allah Ta'ala menyatakan dengan kehendaknya bahwa kulawarga Rasulullah semuanya bersih dosa, suci dari dosa. Jadi berhati-hati terhadap orang yang sudah dipilih Allah menjadi kulawarga Rasulullah. Istilahnya bukan kita membolehkan mengerja dosa, tidak. Istilahnya dosa-dosa dengan mereka itu seperti apa, debu yang ada di atas batu yang licin. Begitu angin datang, bersih. Ujar urang bahari, amas murni, tidak ada karatnya, tidak ada tagarnya. Begitulah keyakinan hati kita terhadap orang yang dipilih Allah menjadi kulawarganya. Janganlah kulawarga Rasulullah kita anggap kotor, bahaya kita menentang Quran. Di dalam kitab bahari itu Taurat, وأطهره وأهل بيته تطهيرا. Aku membersihkan akan Nabi Muhammad dan kulawarganya semuanya. akan sabagai bersih. Allah nang membersihkan, bukan Nabi nang meminta bersihkan, tapi Allah yang berkehendak dengan iradatnya menyatakan orang itu suci. Wa ashabihil akhyar, dan semua sahabat Nabi orang-orang yang baik. Ini supaya kita yakin. Jangan kita pro Sayyidina Ali aja. Adapun Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dan Sayyidina Umar radhiyallahu an, Sayyidina Utsman radhiyallahu an dihinakan. Jangan. Semua sahabat Nabi adalah baik. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Semua sahabatku laksana bintang, menerangi orang dan dirinya pun terang. Siapa di antara mereka yang kamu ikuti, niscaya sampai ke tujuan. Sholatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi tab'atsu fihil khalaiqa, atub'atsu fihil khalaiqu ila Allahi ta'ala al-Malikil Ghaffar. Sebagai rahmat dan kesejahteraan yang kekal keduanya dan berlazim-laziman keduanya sampai hari dibangkitkan padanya oleh segala makhluk menuju hadrat Allah Ta'ala, seorang raja yang luar biasa, sangat pengampun. Kita semua akan mendatangi seseorang raja yang sangat pengampun. Kenapa jadi takut? Yang bakal didatangi orang yang sangat pengampun, kenapa jadi takut? Kalau kita umpamanya tahu bahwa guru kita pengampun, kita baelang ke rumah guru kada takut. Walau kita sering mengupat-ngupat beliau, tapi kita sudah yakin beliau pengampun, kita tidak takut datang. Tapi kalau kita yakin bahwa mertua kita orangnya keras, aduh, walau kita tidak punya kesalahan, rasanya bertemu beliau takut. Jangan-jangan ada kabar gosip dari orang bahwa kita melaksanakan kesalahan kepada mertua. Mertua kita langsung percaya dengan berita gosip umpama, takut karena kita yakin bahwa mertua kita tidak pengampun. Nah, inilah semuanya Al-Malikil Ghaffar. Allah tuh raja satu-satunya, yang lain semua hamba. Yang betul raja hanya Allah dan sifatnya pengampun. Oleh sebab itu, mari kita bersama-sama mendekatkan diri kepada seorang yang sangat pengampun. Sesudah kita mengaku kita ini karam di lautan dosa. Tidak ada harapan, hanya Allah yang mengeluarkan kita daripada laut itu. Wa ba'du, sasudah bismillah, alhamdulillah, syahadat, salawat dan salam, fahadhihi, maka bermula kata-kata yang akan datang ini, nubdzatun, sepotong, min kalamil qaum, daripada kata-kata ulama, fil umuri allati yasbiqu ila dzihni anha su'ud dhanni. Perkara-perkara yang sangat cepat masuk ke dalam hati manusia. Anha, anin nubdzah tadi. Su'ud dhanni, oleh, ini jadi fa'ilnya yasbiqu. Cepat masuk ke hati dari perkara itu tadi oleh buruk sangka. Ringkasnya seperti ini. Yang akan aku tulis ini adalah Perkataan-perkataan ulama yang cepat disangka jahat oleh hati-hati orang. Banyak orang nang jahat sangka kepada perkataan-perkataan ulama ini. Ini supaya kita jangan sampai buruk sangka, apalagi kepada ulama. Fajama'tu hadzihil jumlah, maka aku kumpulkan akan yang dikumpulkan ini, fa ahbabtu wad'aha ala nahjil wasiyah, maka aku menghendaki menghantarkannya atas jalan mawasiati diriku sendiri dan semua umat Islam. Askanallahu sahibaha al-ghurafal aliyah. Semoga Allah menetapkan akan yang mempunyai kitab ini oleh Allah akan tempat-tempat yang tinggi di surga. Sidin mendoakan siapa nang bisi kitab ini, mudahan masuk surga nang tinggi. Qasidan fatha hadzal bab alladzi qalla man ihtamma bihi hadzal yauma. Hal keadaanku bermaksud membuka pintu ini karena sedikit sekali orang yang memperhatikannya di masa sekarang ini. Siapa nang sedikit memperhatikan masalah nang akan ditulis ini, minal qasirin, daripada orang-orang yang sangat pendek akalnya. Misli, nang sama seperti aku. Jadi sidin mengaku diri sidin ini pendek jua akal. Al-munghamisin fi biharis syahawat, yang mereka itu lamas di lautan-lautan keduniaan. Syahawati hubbil jah, pertama, hati ingin supaya dapat pangkat. Dua, wa hubbis syuhrah, hati masing-masing ingin supaya populer namanya, dikenal orang lain kemuliaannya. Wa hubbit taqaddumi alal aqran, dan syahwat yang ada di hati senang maatasi dari orang lain. Katuju maatasi orang. Jaka laki handak rasa harat pada bini, bini handak maatasi laki, nang kaitu tah. Jaka madu nang tuha rasa harat pada nang anum, nang anum rasa kuat daripada nang tuha. Macam-macam itu adalah akibat daripada akal nang pendek. Jadi sebab itulah jadi tidak memperhatikan apa nang akan ditulis ini. Tapi kalau orang yang tidak senang dengan pangkat, tidak senang dengan dikenal orang, tidak senang mengatasi sesamanya, orang ini, kitab nang akan ditulis ini sangat mahal harganya menurut dia. Balil ghalibu fihim an yusari'u ila su'idh dhanni bimujarradi ru'yati awis sama'i awil isya'ati min ghairi tathabbutin. Malahan yang sudah menjadi ramai pada mereka-mereka itu, bahwa mereka cepat buruk sangka kepada orang lain dengan disebabkan melihat aib orang lain. Begitu melihat aib orang, langsung hatinya buruk sangka. Atau tidak melihat, cuma mendengar. Mendengar kabar. Mendengar kabar. Guru, si anu guru ai ke Pal 18 itu. Lalu percaya aja hati. Limbah datang kawan tadi, heh, mandi wajib dulunya wajib. Nah itu. Begitu mendengar kabar langsung percaya. Itulah kebanyakan hati orang-orang sekarang. Awil isya'ah atawa berita-berita yang di TV atau di siaran atau di majalah, cepat manusia itu buruk sangka karena percaya dengan berita. Maka buruk sangka itu sebagai ciri khas bahwa orang itu bakal su'ul khotimah. Ini jadi kita sangat berat zaman sekarang ini kita menjalani jalan husnul khotimah. Karena macam-macam nang kita lihat, macam-macam nang kita dengar, macam-macam nang kita perhatikan, nang merusak hati kita menjadi buruk sangka. Min ghairi tathabbutin, daripada ketiadaan melihat akibatnya. Kada dilihat akibat dosa itu apa? Taubat. Nah, kalau sambungan ayat tadi, wa tukhrijul mayyita minal hayy. Ahli tasawuf memaham Allah mengeluarkan maksiat di dalam ibadat. Jadi ibadat mengeluarkan, meranakkan, melahirkan maksiat. Contohnya sumbahyang. Itu ibadah. Tapi ria, kada ikhlas. Nah, jadi ngarannya sumbahyang melahirkan ria. Jadi nang penting anaknya nang dilihat. Apa anaknya bini-bini jua? Jaka ibadat ka bini-bini, anaknya bini-bini jua, kan manusia ngarannya. Lamun anaknya warik, iya tadi, ria tadi. Kalau dilihat sodakohnya banyak pang. Tapi kenapa jadi berbagi-bagi sodakoh? Wah, sekalinya hatinya lain. Supaya, supaya. Nah, itu. Jadi nang penting adalah hasil. Kalau dosa umpamanya sumbahyang subuh melaur, limbah itu sampai ke mati kada pernah lagi inya melaur, sekali nitu aja. Dijaga benar sumbahyang jangan melaur kan. Jadi karena nang satu kali itu akhirnya dia seumur hidup menjaga. Bagus kada? Kita kada tahu, itu Allah nang maha mengetahui. Wa ma hakadha daraja salafus salih minat tabi'in wa ba'dahum. Bukan jahat sangka karena melihat, mendengar, dan mengetahui berita-berita orang-orang, perjalanan orang-orang saleh daripada tabi'in dan tabi'it tabi'in, minal ulama'il amilin wal masyayikhis sadiqin, dari ulama yang memakai ilmunya dan guru-guru yang benar. Jadi semua ulama yang mengamalkan ilmunya dan guru yang benar sifatnya baik sangka. Tidak ada yang buruk sangka. Ini kita sudah yakin. Apabila guru itu benar, apabila ulama itu mengamalkan ilmunya, hati beliau baik sangka. Wa innama kanu yusari'un ila husnidzan bil muslimin. Tetapi semua mereka itu ulama amilin dan guru-guru yang benar, mereka itu tidak ada hatinya, hanya baik sangka kepada semua orang Islam. وينكرون على من يسارع إلى سوء الظن بهم. Dan mereka itu selalu menentang akan orang-orang yang jahat sangka sesama Islam. ويرمونه بالمقت وعدم الانتفاع بالعلم والعمل. Dan ulama-ulama dan guru-guru menuduh akan orang-orang yang jahat sangka kepada kaum muslimin dengan dapat murkanya Allah dan tidak berguna ilmu dan ibadah. Selama orang itu buruk sangka dengan orang Islam, ilmu dan ibadahnya nol. وكانوا يحبون من يجتمع بهم على دوام النظر في محاسن المسلمين والتعامي عن مساوئهم. Dan adalah tabi'in dan tabi'it tabi'in, ulama amilin, guru-guru yang benar mengajar, mereka itu mencintai orang yang berkumpul akan mereka atas mengekali melihat akan kebaikan-kebaikan orang Islam sahaja. والتعامي, dan menutup mata hati dan mata kepala dari melihat aib orang Islam. ويرجون لهم قبول التوبة, dan mereka itu selalu yakin bahwa umat Islam semuanya akan diberi taubat oleh Allah. Ini jadinya hati yang begini jadinya tidak banyak beban. Kalau kita melihat aib orang, lalu kita punya beban. Bebannya handak manaubatakan urang nitu. Bebannya jadi berat bebannya. Tapi kalau yakin, urang tu diampuni Tuhan, tidak ada beban lagi kita. Tidak ada beban. Enak aja tidur. Luar biasa. Luar biasa. Sifat sattar, kada melihat aibnya orang luar biasa. Sehingga dada kita ini tidak ada beban. Seperti dokter. Kalau dia tidak melihat penyakitnya si pasien, dia tenang-tenang aja tidur. Tapi kalau dia melihat penyakitnya ini sudah negara kasih, bukan komplek lagi. Kan kalau komplek itu kan halus, ini negara kasih. Wah, dokter waktu mikirkan itu kada mau tidur. Akibat melihat. Begitu jua kalau kita melihat aib urang Islam. Kita kada mau guring, menangis terus. Jadi beban ngarannya. Jadi nang menyiksa kita adalah panglihatan tadi. Mereka mengharapkan kepada orang Islam akan keampunan Allah. ولو فعلوا من المعاصي ما فعلوا. Jelas dah. Walaupun orang Islam membuat macam-macam perbuatan, tetap urang tabi'in dan tabi'it tabi'in yakin bahwa Allah kada usah bahabar lawan aku maampuni dosa urang itu. ويحملونهم في جميع ما يقعون فيه من بواطن التهم على أحسن المحامل. Dan mereka itu menganggap akan urang Islam tadi pada seluruh pekerjaan orang Islam yang ada mengandung sangka-sangka buruk. Maka anggapan urang soleh bahwasanya apa yang dikerjakan orang-orang Islam tadi adalah bagus akhirnya. Itu. Jadi mereka itu menganggap atas sebagus-bagus anggapan. Wa yahmiluna, maanggap mereka itu, hum, akan muslimin, fi jami'i ma yaqa'un muslimun fihi fima min bawatinit tuham. Kemana yahmilunya? Ala ahsanil mahamil, atas sebagus-bagus anggapan. Jadi kita di rumah tangga saling maanggap sesama satu dengan nang lain, maanggap bagus. Coba lamun laki bini, laki misalnya bulik ke rumah telat sejam, lalu anggapan si bini singgah kaya nang anu, daur kada? Daur kada? Hati kan daur. Nah, walau misalnya kada wani maucapakan, ikam singgah kaya nang anum kah? Kada wani. Nah, maginnya lamun kada taucapakan itu bebannya berat. Gara-gara salah anggap. Si laki pulang maanggap bininya. Ya kan? Maanggap bininya, ini basinghaja ini mauyahi ta dua kali nih. Jadi sampai asin kaini masakan. Sudah. Nang nyata dulu kamasinan. Nah, lamun bisa manampeleng pulang, dasar bungul ini bamasak. Mbah ditampeleng, mandangar mintuha, mintuha panyarikan, napang ibangah balakok, ujar ndin. Nah, ya kah? Nang baujung surat kabar. Betul. Jadi di rumah tangga aja dulu kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala petunjuk, taufik. Mudahan rumah tangga kita masing-masing maanggap baik satu dengan yang lain. Supaya rumah tangga kita ini sudah masuk ke pintu husnul khatimah. Jangan ada di rumah kita orang yang anggapannya tidak baik ke orang lain. Wa ajma'u ala kulli kasyfin ittala'a sahibuhu ala syai'in min uyubin nasi fahuwa kasyfu syaitan. Dan ijma ulama dan guru-guru atas apapun kasyaf hati yang menyatakan aib orang lain, maka disebut namanya kasyaf hantu, yang wajib taubat daripadanya fauran, segera. Wa qalu, berkata mereka itu, man arada an ya'rifa sidqa syaikhin min kidbihi falyadhkur indahu ahadan bisu'in, fa in akhraja lil madhkuri mahmilan hasanan fahuwa sadiqun yuqtada bihi, wa in khada fahuwa bil aksi. Dan perkataan mereka itu ulama, barang siapa menghendaki bahwa ia mengenal akan benar seorang guru daripada dusta seseorang guru itu, maka cara maujinya, hendaklah seseorang ini mengesahkan di sisi guru itu akan seseorang nang lain dengan keburukan orang lain itu. Apabila guru itu maanggap bahwa orang yang dilaporkan tadi dengan anggapan yang baik, boleh jadi inya sudah taubat. Ujar guru tadi, maka kita yakin bahwa guru itu adalah kawa diikuti. Tapi sebaliknya, kalau guru tadi tatkala mendengar kabar begitu, marah kepada orang tadi, maka guru itu tidak bisa diikuti. Wa ja'a syakhsun ilal imami Abi Hanifata rahimahullahu ta'ala faqala lahu, ma udtu a'taqidu fi fulanin abada. Datang seorang laki-laki kepada Imam Abi Hanifah radhiyallahu ta'ala an, maka berkata ia baginya, ulun sedikit-dikit tidak percaya pada si anu nitu seumur hidup. Faqala lahu limadha, ujar Imam Abu Hanifah, karena apa? Faqala, ujarnya, sami'tuhu yaqul, ghalibu fuqaha'il asri yakrahunal haqq wa yuhibbunal fitnah. Karena inya baucap di tangah umum bahwa bahabis ulama fikih nang ini dan katuju fitnah. Itu nang menjadi ulun kada percaya lawan si Fulan nang bakata itu. Mbah macam apa Abu Hanifah menjawab? Tanda Imam Abu Hanifah kawa diikuti. Faqala lahu, ujar Imam Abu Hanifah, yahtamilu an yakuna muraduhu bil haq al mauta wa bil fitnah al mala wal walada. Boleh jadi maksudnya hak di situ mati. Jadi perkataan tadi, kebanyakan ulama-ulama fikih wayahini kada katuju mati. Kita pang katuju lah mati? Kada hakun. Aja urang nang batuk dah, batuk banar sudah. Ujar dokter, ini batuk anu pian, batuk mati ni nih. Lain dok ai, ini batuk anu ja, anu pemanis ja. Daripada takutan napa? Takutan mati. Karena mati itu hak. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Siapa nang katuju mati? Nabi Musa aja gin didatangi Azrail. Baapa? Jar Musa. Handak mencabut ruh nyawa. Apa ditampar Nabi Musa Azrail? Kada katuju jua ulun mati. Pian pang pamanya bamotor mintu nah. Ada anu puhun kayu, wanilah maranjah lawan motor? Kada wani, kanapa? Busiah mati. Jadi sama aja. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Bukan kada katuju lawan nang benar, bukan. Nah, itu tanda seorang guru nang kawa diikuti, baik sangka. Dan maksudnya fitnah di situ artinya katuju lawan duit dan katuju lawan anak. Kita pang katuju lawan duit? Nah, sama me, same mawon. Wal walad, lawan anak pang katuju kah? Sama aja. Ya kah? Sama aja. Yakanya kawa tah saban tahun batasmiah, ya kah, Guru Usup? Produknya jalan terus. Jadi kada tasalah urang katuju lawan harta, katuju lawan anak. Kanapa? Karena harta kawa gasan tulak haji, kawa gasan membarii kulawarga, kawa gasan membikin masjid dan sekolahan. Itu jadi katuju lawan harta karena manfaatnya bagus, banyak. Kanapa katuju lawan anak pulang? Lamun anak tu bini-bini, kita dapat duit jujurannya. Lamun anak laki-laki, ya kah? Nah, kita kena dibawanya bahambin. Sudah uyuh tuha nah. Sini, Pak, pian bahambin lawan ulun, dinyahan bisi anak laki-laki. Dihambinnya kita. Ya kalo, lamunnya kada mau mahambin pang, kita nang minta hambinakan. Nak, nak, abah nak ai sudah tuha, kada lawas lagi mati. Jadi abah handak mamadahakan lawan ikam parbatasan, kalu ikam taambil giturang. Oh, ujar nang anak, banyak pang bisi harta abah nah. Tapi abah kada kawa bajalan. Ah, ulun mahambin pian. Lo dihambinnya ai abahnya. Mbah dihambinnya abahnya sampai ke kebun kelapa. Berapa kebun kelapa tu kelilingnya. Nang abah enak-enak aja di atas. Ujar nang abah, ini ampun urang. Segol sudah. Ronde pertama. Jalan sampai kebun karet. Berapa pal itu jalan? Ujar nang abah, ini ampun orang. Jalan pulang ke padi, beberapa banyak padi itu, sawah, ini ampun orang. Akhirnya nang anak sarik, emosi. Nang ampun pian mana, bangsat? Dihampasnya abahnya. Maksudnya ampun urang, ampun Allah. Diri kita ampun Allah. Harta kita ampun Allah, ruh kita ampun Allah. Lamun nang ampunnya maambil, silahkan. Ikhlas. Ujar urang Jawa, ikhlas. Menyerahkan, ampunnya nang maambil. Bini pang diambilnya, ikhlas mencari pulang nang cantik. Betul. Kasehatan ampun Allah, diambilnya lalu garing. Ikhlas menyerahkannya. Cara ulun tadi lah, baluman tuntung lagi becabut apa, jarum, sudah mauk, kada kawa buncalak, dunia tapusing. Limbah itu lemas pulang. Sampai bulik tadi ulun bakupiah kada, babaju kada, bapanding kada, babuat ka motor. Munnya ada nang malihat itu, "Ai, guru gagilaan," jar. Urang nang buruk sangka, kada tahu nang urang mauk. Kada kawa sarang babaju lagi, bulik ka rumah. Sakalinya nah, kawa ai baloco-loco pulang. Dibulikakan Tuhan, nang bakas diambil sidin bulikakan pulang. Inya nang ngaran ampun urang, nak diambilnya, bulikakannya pulang, terserah. Iya nang kisah tadi, ini ampun urang, nak ai. Ada nang anak kada paham, nang ampun kita mana? Kadada. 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 Kalu pang sauting-uting, kadada. Kada sauting-uting. Ada kisah urang bahari kamatian bini. Imbah itu kada dimandii. Jadi ujar kulawarga, "Pabila mandii lagi?" Jadi ujar nang laki, "Hadang dulu," jar. "Aku nak mancari kacamataku, siapa jua nang babuat jahat nih." Bilang ka kacamataku, manyuntan kacamataku. Datang pacucuan. Ujar nang cucu, "Tu pang nang dipakai andika." Marasa ada nih nang sautingnya, jar. Padahal sautingannya. Jadi ujar nang cucu, "Jih, bunyi liat nang sautingnya, bila nukar?" Ham. Kita nih sauting-uting kada bisi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Langit dan isinya, bumi dan isinya, antara kaduanya, samunyaan ampunnya Allah. Bah diunjuknya, ayo, bah diambilnya, ayo. Kalau dilihat nang di rumah sakit tadi, kadada harapan kawa mambaca kitab kaya ini, kadada harapan. Dibulikakan urang, gagah ai pulang. Ini bisa imbah tuntung ini, rabah pulang. Jadi ujar nang parawat di situ, "Minum bah dulu, makan dulu." "Tidak makan, tidak minum," jaku. Parawatnya menangis, biarnya menangis, dah mati inya dapat bagian menangis. Inya dibari Tuhan menangis, menangis. Aku dibari Tuhan kada handak makan, kada handak minum, kada ai. Masing-masing dibari Tuhan. Iya lo kok. Qala ta'ala, ujar Allah Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sebenarnya harta-harta kalau kamu merasa milikmu, maka itu menjadi fitnah. Tapi kalau tidak merasa milikmu, bukan menjadi fitnah, menjadi kebaikan. Kalau merasa milik kita, oh, zakatnya aja kada handak mengeluarakan. Bapak nyaman-nyaman orang maambil sekian persen, aku mencarinya setengah hidup. Kalau setengah mati kan biasa. Dan anak-anak kamu, kalau kamu kada mendidik, itu menjadi fitnah. Nah, ini akibat kada dididik nih, jadi fitnah. Mun sampat anak talah manyambati abahnya Abu Jahal, sedang sudah ta. Padahal abahnya ngarannya Muhammad. Abu Jahal jar. Akibat salah didik lawan si anak talah. Abahnya sorong padahakannya Abu Jahal. Jadi, harta nang manjadi fitnah, nang merasa milik kita. Adapun anak yang manjadi fitnah, nang kada dididik agama. وجاء رجل إلى الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى فقال له: إني منكر على فلان. فقال له: لماذا؟ فقال: سمعته يقول: غالب علماء العصر يعبدون المال. Abdullah bin Mubarak didatangi seorang laki-laki lalu melaporkan, "Ulun kada katuju banar lawan guru nang itu." Kenapa? Karena sidin baucap, bahabis ulama nang zaman wahini katuju duit. Kadada lagi nang kada katuju lawan duitnya. Mun sudah ulama nang kaini, kaya mapa nang lainnya? Ujar nang ini, nang kaya mapa guru nang kawa diikut manjawab? Nah, di sini baik sangka beliau. فقال له: يحتمل أن يكون مراده بعبادة المال قوة المحبة لينفقه في وجوه الخير. Boleh jadi maksudnya itu ulama-ulama itu senang lawan duit untuk membagi-bagi dan menyimpan gasan sangu ibadah. Hah? Jadi kadada beban apabila urang baik sangka, kadada beban. Tapi kalau urang buruk sangka, bebannya berat, muntungnya bemamai terus. Nang penting rumah tangga kita aja. Mudahan satu dengan nang lain masing-masing maanggap baik, supaya rumah tangga kita menjadi rumah tangga pintu husnul khatimah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ulun mengaku banyak dosa kepada Allah dan makhluknya, oleh sebab itu minta doakan kepada pian mudahan Allah mengampuni dosa ulun. Dan ulun minta ampun lawan pian, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama kepada siapa-siapa nang membantu ulun, harta, benda, makanan, minuman, pakaian. Sekali lagi ulun banyak-banyak terima kasih dan meminta ridha, minta halal, supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.